along nangpilo. Nangtum aphan tongsekot pen nang thanks kami nangtum kevangpo. Nelitum non nangtum aphan labang nangkehang athe mate labangso press conference abang nangkehang athe yang aphan lo. Patumi apor along nelitum APHLC along aphrang klembangphu kehai Rajen Timung lapen Ari Sangho atum nelitum aphan itum soni delegation nangpilo. Ahokpet alam abangke alanglitum kaningje abangke nelitum aphan lam nangkepatip, rat aphan kepamanghuji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aputhak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchepatlo. Labangso alam ke nangkeklang rok lake party alam kali. Lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai akehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longlo. Lapen a-proof ta nelitum along dokoklo. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humri dam. Lake ahokpet alam lo. Lapen halabangso kahumri dam ahut neli inutvet kechokche sakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Ronghang Sangho nangponlo, lapu neli punu lang, alangli nangponlo lapen alangli Kathar Sangho, alangli aphan neli chiponlo, lapen non dolang, anu lapen dolang. Non dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumri dam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung Sangho ke, Rajen Timung akhai ke. Ne punu along damsi neli pudamlo. Punu. Party alamthe pen itum asontin nang itum chidebate nang, chipu nang. Political alam along kopisi alam lo ki doma la itum issue aputhak itum chedam nang, chiki than nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang target piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachunri damji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala la Timung hem, la Timung la pine, ne Rajen Timung akehai ahem asor ke neli pinu lo, neli pinu punu aron lang. Lapen ke neli phi mata hadak do. Laso sakhi do. Lasi neli lasi kipu ka alangliphan. Nangliphan nangpui nangpunon. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpunon. Sitame hem asor atum aphan nangke, nangli nang target piri, nangli nangpisung pi, nangli pisung krungji pu akam keklem abangke, lake neta ning oi lake. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lapuson keklem ma. Nangli non APHLC pen damtanglo, nang methang asai chiklem kan pusi neli ta alangliphan pulo, chuningrilo. Athe neli amata nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno la ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne toktik pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapotsi nang ta lapuson ne nang klemdetri pusi ne alangliphan chuningrilo. Amatsi alangli abang nangthakung thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi. Amat neli thakdunlo. Nang chobairi de ko pusi neli pu. Nang chobairi. Sakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Neli kevang thap kali nanglong. Ne puson ne vangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang kali. Ne jongjong alam si nanglong kevang nanghumri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, Nangpaklang un te evidence. Approve nangpaklang un pusi neliphan nangpu. Lapen bang si koi bo masa. Approve nangpaklang un pulo. Alangli neliphan approve nangpaklang un pusi neliphan nangpulo. Amat chok, ne nangphan approve nangpaklang. Dak Diphu Club nang bang. Ne amui aphan hangpo. Nang kopisi kaningje ma? Nang kopisi itum a-family aphan nang akeheno akam nangkeklem ma? Ne angthek nangpaklangpo. Jongsi, ne jongsi nangphan angthek nangpaklang thekdet pulo tangte, nang nephan publicly diya nangchohang nangji. Ne nanghem asor aphan, nang family aphan ne lason akeheno mathathe pu abang nang publicly diya nangchohang nephan. To jongsi, ne jongsi nangphan approve evidence nangpi thekthe pulo tangte, ne nangphan publicly si diya nangchohangpo ne, maaf nangchohangpo. Nang bang haiji ma pusi ne pu. Alang pulo, nang dodun joy. Bang ahidet. Amat nang putla, nang inut a-Christian ko. Nanghem adun prayer center do nanghem along masi. Nang Bible chuan ra, nang prayer center do dun. Lagi nang hala semi tang, ne lason ningje longle pu semi nang tang. Nang jongsi nang dai ri pulo tangte. Pulo ta solam ta ningje la. Lata alangli tang ahi, ot ahi. Alangli dojoi. Amatsi proof pamelo, lapen neli kehok alam, hakhi do binong. Alangli hem asor atum aphan kepisung alam keklem, kaningje do binong. Laso pen apotsi neli ta ning jangjedunlo. Neli kehok, neli se theta, lam ningjelo pote. Lam neli se theta, lapusi lam nangse the masa lang do, pini matha theta helo. Amatsi ne pulo, nang ajat nang sitame, hem asor atum aphan ke lapuson akehingno asai abang ke nang klemdetri, nang keklemlo pulo tangte, lake nang kachokchedetji. Nang kachokchedetji punu lake. Pusi ne laso alamsi alangliphan ne keningje. Lapusi, lapuson abang ke nang klemdet kevangji arni ke. Ase hem asor atum thangnat adai ave. Nangphansi vote nangpilo kedamtang arni ta patta. Oh, phong phong tangta. Independent ke thora nangphansi nangpilo. Non ta nang dak APHLC pen thora nangphansi nangpilo. Nangphan nangkachepaduk dunde atum kali netum. Pusi ne alangliphan pulo. Lahai alam ta lang dojoilo. Amatsi hala ne pinu abang, ne phi ta, ne phi ne abang arjulongle ta ne pinu abang kaningje alam ani isi atha, isi alam arjulong. Nening thilo ahok alamlo. Sitame ne alangliphan pethilotji tangho. Enok pak pen kopine apran armutdetji tangho pu alam ke lamthe sita ne ningjeje. Jongsi ne alangphan pethilotji pu alam kaningje do. Apran armutdetji pu alam nokpak alam ne olai ningje pulo tangte, alanglitum evidence do pulo tangte approve paklangdetnon. Approve paklangdet ra thana tebokhet ke dak, Lurlangso thana tebokhet ke dak FIR pi-endetnon. Ne jongsi alangphan apran armutdetji pu alam kaningje do pulo tangte. Sita atumi alangli media athengno ke kaningje kopilo. Sersing Bey ke nephan nepran armutdetji, ne pethilotji pu alamsi alang kaningje tekang, nang ether tekang pusi alangli kaningje. Lasi labangso alam ke totally mati lake chopai alam binong. Lapen ilitum alangliphan kechechardam ke, ne punu Rayan Timung aphan kechechardam ke, kechobai ke alangliphan ke isi hatiyar pusi alang chemathalo. Ta labangso kechobai, labangso alangli hatiyar pu kechitin ke, weapon pu chitin ke, hala ke ahele kangbobe ahele asonlo. Anokpak le do sita anokpak aso vaklo lake. Kabukri anokpak lo lake. Alangliphansi pevirpo lake. Thang akam pipilo alangliphan ke. Lasi lake kechobai pen lok ke rat aphan pamanghui asai abang ke klem nangne lapen success si pusi lake neli pu lake. Lasi non alam abang ke lapu henlo. Alangli neliphan labangso akoi nangkipi aputhak, ne rat atum aphan sitame ne isi lam klar kechipi abang nangtum nangchohanglo. Penang an la APHLC along klem abangphu, klem abangphi atum neliphan phone nangkolo, sir, neli chini, nangli lapuson ningjeje, klemkle nangliphan itum rat nangchini. Sitame rat atum aphan isi a-clarification, alangtum isi a-clarification abang ke pidetsi keme. Athe alangli nangliphan akoi nangkipi, kithi pu alamsi keme. Lake junudak alam pusi neliphan rat nangchiningrilo lapen central mate independent advice nangpilo. Laso atengsi neli press meet nangkehang, pulo ne hanghe. Press meet puson ne tumi masi ne nanghangdeji apotlo lapen ne methang matan ne live damdeji apotlo. Sami ne voi velo pusi matha, sitame aphi an nang ke rat atum arang pulo lapu kalilo, nang voi-ikdetnon pusi neliphan pisi pi nangtum nangchohang. Ahokpet alam abang ke lalo. Neli monit apran karmuji aphan le APHLC asong along neli kengkam kachejor kali. Ne det, ne khei, ne longri aphan kepejokji aphansi neli ta labangso asong along kacherapdun. Labang ke rat atum chini pameni, lapen rat chini. Pen alangli ne punu abang kopi kamatha ne alangli dak pen damjui ma APHLC amonit aphan inut pen inut, inut pen inut akoi kepi thap lok asonsi theklong longlo. Lasi labangso akoi kepi ke alangliphan thangnat benefit ave pusi neli puji. Non anta alangli ke ne mesen lang, ne choklim lang pusi kachiprupi aphan loksi alangli ke kam keklem anta. Lasi lapuson abang ke alangli klemkledet nangji. Kechokche angdeng abang ke alangli che-rectify thek nangji pusi neli ke mathadam. Lasi alangli neliphan lapuson akoi nangpi. Di alangphan kether kehapdam. Lapuson akoi nangpi abang ke lake totally masi lake chokche pin alam lo. Lasi neli alangphan chiningrilo nangtum press media hoi pen. Lapuson alam ke neliphan chot kali, anu kaprek aphan ta akoi pithap nangne. Kechobai ke lake kemesen a-weapon kali lake. Amethang aphansi lake akechokche nangcheplangdeji. Kechokche alam do, linggi dai puta alangli alam dopik. APHLC party along alangli ningkan throk sose lang dak kam klemlo, kadokave chinilo. Rat aphansi keklemlo pusi akekroi dolo. Ta pini arni itum chinilo. Voice record amene itum viral lo. 30 crore pensi BJP along kachejordam. Laheihui ke sentiment o alam. Sitame monit atum rat atum chechak dinglo. Kechokche abang ke virji pu rat atum chinisi dokliplo. Lasi non alangli sonsong 30 crore pen kachejordam pu abang ke lata kemesen angthek kali rat aphan. Isi phurkimo langno alongsi alangli men ke dokok pulo. Prai nilo lake. Pen phurkimo ke monit aphan diya ye. Laso alam abang alang chechini pame nangji pusi neli, ne jongtung. Lapen ne pinu abang neliphan nangpulo. Mo nangpunu jongsi pini penap phodet pulote nangsi adai che-en nangji pusi neliphan nangpu. Chok pinu. Ne che-enji, adai ne che-enji. Seta laso adai ke komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Nesi kechok ma, mane komat nesi alangliphan kepepho ma. Hala ke court si ingsai pu lake. Dak court do ke, kangsai atum do ke, police atum do ke. Lasi court alongsi lake bang judge atumsi ingsai pu lake. Nesi kechok ma, nesi chokche ma. Ahokpet ne jongsi alangliphan piphodet, pisungdet pulote lake nesi phopo, ahok lo lake. Seta komat ne anu kaprek jongsi alangliphan kepipho pulote nesi kiphophedetji. Ne halaso alamsi ne alangliphan lamvoi pidun halaso ta. Lasi nangtum lapuson nephan akehingno pen kematha intention pen lam nangkenedun ke chokche pusi neli ke nangtum media hoi pen alangphan chiningrilo. Lalo, lasi inut a-ingjir atumi live abang. Ahokpet alam ke ne alangliphan ne amen ta ne pu abang tung tita le, lasi non apuplelo, inut a-ingjir pusi ne puchot. Alangli lam kaningje abang ke lake chinine pin lake alangli ke thang ado ave lake innocent, English pen pudam lote. Ta la Timung Sanghong punu abangsi alangliphan kopine kopine alam kethan pen apot. Alangli atumi kaningje alam an ke lake alangli aning kematha alam ta kali, alangli kachini alam ta kali lake. Punu Timung Sangho alangliphan kapere alamsi alang kaningje chot. Alang nangdun nangdunde. Pine phone pen arjulong, pine sitame lasi na arjulong pulote amu hetu neli pulo. La punu aphan jongsi ne pithi doji pu alam kaningje do. Apran armutdeji pu alam kaningje do pulote a video clip olai te non, ba a voice record olai te non. FIR PM te non, ne again ne nangchunri. Lasi ne 100% ne confident lo, ne lapuson alam keningjeje, muthe ining abang thilo lake ahok alam. Ta ining kethi pura ne ekdom pu abang ke phu lason pu kali. Kadokave ta hakhi do ke di. Hakhi do. Anu hakhi do ke. Hakhi do ke. Oh. Lasi ne ke kuchunri abang ke lahelo. Lapen ithe alam ne ning vang lo. Nang kopi athesi prank nangpahang prelo pu nephan nangpu. Are alang prank kedo adim ke lake ne kalilo, bang prank chelong atumsi kechehang nanglo lake. Halatum prank kehang atum, kehang nangpre atum aphan nesi ketoi pu ta la ta proof do ma. Amuk Sersing besi nangketoi de. Sa, Timung Sangho, poisa nangchehanglo pu, komat ne ke nangthan abang do ma. Kalilo, hala Stephen Phangcho, akehai ta. Media alongsi chehang nangkok lo, batai batai chehang nanglo pusi nangthanlo. Alangli hadak lam kaningje ta, athe tin alam ta ahok, ahok alam lake. Lasi alangli lamvoi le pidethe ta lake. Alam abang ke. Ahok alam lake. Lapen lason kase nephan nangpulo, nangpi aphreng ne ko nang adu pu nangpulo. Are 2018 aningkan ne halaso ne gari si chove, Tata Mobile si chove. Ahok alam, alanglitum LOPC pulo, Leading Oracle Prayer Center pulo. Alangli matsi punu matsi nephan nangchingkilo. Sersing, nang bhara nangdun tha ko. Netum hadak Vothatlangso along netum isi a-program do, nang hormu nangponpidun tha, ne bhara nangpidun. Chot. Pu amatsi ne dak pen hormu katuk kave lut ponsi ne damlo dak. Halaso tovar henopilang, Diphu Manja arlo ta tovar avelang, la Cemplex company atum si tovar keselam mathalang lo lap laso. Lapen hal Vothatlangso tovar angdeng ta tovar avelang laso. Lapu-an akesung pen de, halaso ma halo. Gari keve kedi top gear dam longle. De. Top gear dam longle. Ek number, dui number pensi dam nang halaso. La nang de. Sila an chipidukdunsi kangsam adin hode ne January, February ma March asong achikloji. Hadak pele lo ajo adin malom lo. Ajo dani hadak sang kok lo, jo pangthang. Gari alongsi. Oh, lapen puthot arni nangsi ne monit roi pidunlo atum ha. Dak program monit atum ha. Nangsi ho ani sam ansi baji throk miyong ansi ne an cholong. Halaso. Chapa chapa dudung. Nta bhara aphan pusi halaso ke nta. Non ason ke la. 2018 nang kita bihoi la. Ning chethelo. Ahok alam, hem duo pusi. Haru phok kelang ho nta halaso ke ning arong o pora. Amatsi ne hisap elo pulote, 18,000 by 20,000 lason am atangka kedo pu kali. Sitame non nephan abang ke do-olo ta lapen. Neliphan abang do-olo. Halaso ahut alangliphan dak ako ajo vanglo puthot arni ajo dak hem nanglelo kalang kele, ajo 11 baji hem nangkele. De, alam jero ji thalang ko de, atumi alam ningje de. Amatsi 11 baji nanglelo amatsi pulo, kunu koson lo bhara ke pu. Bo Sersing, non ke lo. Cash poisa ave. Nang penap 8 baji le vang ko. Kali, cash poisa ave bang lake second time lo. Non ke ajo ong lo ko, nang penap 8 baji le vang ko. Si, nephan nangpulo. Amatsi ne 8 baji apor ahem damlo, o vanglo ma bo nang sana ko juna. Amatsi ko non ke ne, dhoda ko nang pulo, non ke non poisa cash ave, ne ATM dam nang, nang baji 10 along ne nephan phone call. Chok puni amatsi ne vanglo. Baji 10 along ne phone call lo. O first ring lo na receive, aphi na receive lo. O Sersing ne Manja nang vang ko. Ne arni sam di tong nang de pu. Chok puni. Arni sam damlo. Al chetong dam de. Phone call lo receive se. Puthot up down tu chetong lo. Okon de som sini khot. Poisa som dalo jo. Mo arni sam lo ko an khobor thunon. Chok puni. Lapu nangkechak tot, nangkechak tot, nangkechak abatai, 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 tang ma phikine ta therak duk mati kodi. Therak duk masi, bala sumi pan ma yo. Sikai si ek nu jana bi pen le pha. Ahok alam. Halaso. Amat ne kri vang pulo laso. Ne chijinso ne methang pha. Inut alangli Arnam kam keklem vang pusi ta kechakha do laphan. Lapen lapuson nangklem pide nangji. Ning arlo pen arleng hiya. Komat ne nubak ason doma, bhara pon pame mat poisa pipedet pe. Lakle, 2000 adim 1500 nangpichot, hala le kaprek alam. 1500 adim 10,000 nangpichot, hala le kaprek alam. Then lapu anerji ding ta lahei alam neli chethanthe. Seta non alangli atumi atumi keram ho lahei alam ta nangpinpudun amatsi non neli ningje nangkok. Pini arni an ke 8 bosor ba 9 bosor ne kepleng thupo. Jongsi interest jongsi hisap pulote 4 lakh ba tangka le jongji. Ahok alam lake. Ahok alam. Tani lahei alam ne pinpurpe. Ningje dalo party along do. Ta pini alangli atumi lahan nephan utap utap nangkeningjedun pen pusi non ta neli ningje nangkok. Alangli ma neli mathalo, neliphan det bon pu kali. Anut anut along. Lake hakhi do, prapjin latum nangklangji ke. Choba ma nangklangji. Ahok alam lake. Klangji lake. Lapen kadokave Karbi Anglong arat ta chini. Lasi alangli keklem kedam a-or dur abang ke rat chini pemelo. Lasi alangli angho apen ke para thetin lam ahok pu rat atum ba dur matha nangne. Lake khali tangka aphan chot, laso tangka ta amethang aphan chot lake. Lasi alangli chelarli pulote lake alangli si chinilo, Arnam si chinilo lake. Lasi neli kaningje nangji alam dopiklang, arlo alam dopiklang, seta neli phurdamdelo. Mo apor lote neli, ansi neli critical alam dolang, latum ningje, alang personal alam neli chini, pina chinilo. Ta neli hai ningjejelo. Lasi, non abang ke neli lasi neli rat aphan isi alam klar, rat aphan kepachiniji, neliphan isi alongno ason atumi nangkevan pen pusi neli ta nangchethan nangkoklo, lasi kejutsi alam nanglo. Politics along kopima a-issue aputhak debate nang, non along abang, alongle aputhak aputhak, keche atum aphan longle kipi aputhak, itum keche atum nangdak, itum aphan influx aputhak. Lahaihui alam le itum chingki than nang. Ta family abang ke che-attack nangne. Neli laso meet nangtum media hoi nangchinilo. Family abang ke majok che-attack nangne. Family ke chinghon duk lake. Si family ke che-attack abang ke lake kirem lapen amu ke abang ke nai atum si family abang ke attack. Ahok alam lo. Non ta amen ke neli pinpur pelo. Inut APHLC klem abangphu ahem asor abang ke transfer pidetlo. Ahok alam lo lake. Lasi lahai ke chinsu meme, osu bihek la. Meklai border. Ho angtan. Chinsu meme, chethanlote mik rijang phu bala. Oh. Lasi ne alang amen ke ni jalo. Lapusonsi non nangchiplang. Lason do. Lasi lason abang ke ne kadokave non council kechari atum aphan chiningrilo. Lason angdeng abang ke klem nangne. Lake itum issue aputhak chedebate nang. Alam kopima aputhak itum chingki than nang seta family along abang ke attack dam nangne. Ma chok a political party sitame lake. Mo APHLC party le vangjui pusitame lason ke klem nangne lapen APHLC atum lason klemkle. Khei pu, Karbi pu, inglong aso pu, isi understanding arlo pen do nangji, la ne khei pu abang ke, nuteng do nangji. Lasi khei longri aphansi neli karjap pen apotsi, neli komane apran karbuji aphan lake abang kali, neli khei aphan karjapji aphansi, neli APHLC asong along kevang. Lalo. Nangtum Karbi Anglong asong do tar tame.